Хакасияда тоғызын пастапчатхан фермерге хабаза хазна программазы чахсы тоғынча. Ол наа ла тоғынып пастапчатхан фермерлерге кресен-фермер хоныхтарын тӧстирге паза пос киреен тилідерге хоза оңдай пирче. Іди халғанҷы чылларда тиксі республикаҷа аалдағы чииттер хазна программазында ӧткін аралазып, грант утып, тӱзімніг тоғын парчалар. Кӧзідібістің матыры чиит фермер Дмитрий Боргояков 2014 чылда программаа кіріп, пос киреен пастаан. Пастаам часхыдаң марттаң сығара. Бизнес-проект пасхам маллардаң айғазарға. Мин аны прайзы тимнеем и интернеттең кӧр, книгалардаң кӧр, позым ниме иткем, пӱдіргем ол проектті. Ну и пос сағыстаң піди прай ниме иткем. Санаам тоже прай килістіре. А часыт полбаза, сірер нинҷе ахча утып алғазар? Хазна полызиин. 1 миллион 650 пиргеннер хазна полызии. 10 процент анда 165 муң позымның ахчамны хосхам. Ну, ол 165 муңны ниме. Наа пастапчаң кізінің дее хайдаң ӱзін ахча алам. Ӱдіске алып алғам, конкурста араласхам. Анаң чайғызын ӱт полғанда сельскохозяйственная техника и оборудованиезін алғам, анаң и маллар алғам. Ипчі алғанда мал аданнар, анаң мал хозып алып, и грантха парғанда анаң хоза 10 пас алғам. Пуланнаң ал тіпчелер фермер кізінің. Пір пасты 50 муңнаң алғам. Хайди план расходов пасхам, идӧк хоостыра алғам. Племеннойнаң ада смесь маллар полған, хазырлар алғам. И анаң хоза алып, ам ӧскір парчам оларды. Тайғазар сығарахса, разрешение лесничествонаң алып аларға кирек. Анда документ тоғызы кӧмес пар. Ол разрешениені прай кӧрчелер, заявление пас салза. Аның соонҷа Бирӱкчӱлзер, Кизласса чӧрерге кирек. Чағын лесничестволар анда ла. Паза чылға требование полар, ниме. Фермер кізіге, ниме, племенной пуға обязательный. Документтіг поларға кирек. Пуғалар аларым паза чылға. Племенной хозяйстволарнаң айғасчаң. Ол аналар документ итчелер, прай сертификаттығлар, лицензиялығлар, андағ хозяйствоның. Пістің кӧбізі Андреевскийдің алчалар и Сарыағаштың алчалар. Олар пір час чарымнығ 80 муң турча. А вестерінең алза, взвешивать полчалар. 1 килограмм 200 салковайнаң. Но олар 500 килограмм пасса, ниме, 300 муңға чит парча пір пас. Чит пір пазын бирковать полтырчалар. И номерларын пасчазың, мастьтарын пасчазың. Салчатхан інектерді пістің пу чирде киліспинчелер олар. Ниме, пістің хар ирте тӱс парча, орай хайылча. И оларға азығы пу малларның хыринда пірее пис хати кӧп тимнирге кирек, и аймах пасха силос, сенаж тимнирге кирек, а пістің андағ техника чоғыл, ол нимелерді азых тимнеҷең. Ал техника аарлығ турча. От, анаң тӧзекке чиҷер тимнеп салчабыс, и алған тамахты унат, ниме, кормосмесь итіп, анда дроблёнка итіп азырапчабыс. Пызаларды азырапчабыс хоза. Прай ла ниме іди табырах парбинча. Малларны ӧскіріп аларға оой нимес. Аннаңар хоза оңдайлар кӧрерге килісче. Маллардаң пасха ам ниме, чирдең хырыс алып айғазарға сағынчам. Пу чыл чирлер алып алғам, документ ит алғам. Ну, ол чир документізі ӱр время итілче. Мин иткем аны пір чыл чарым срок иткем. Сидік идігі полған. Ары-пеерлі чолға ла чӧрчезің. То пуңзы читпинче, то пірсі. Анаң алай саба пол парча. Нам ол чирлерді тоғындырарға кирек. Кӧмес ағас ӧс парған анда, кічіг хазыңнар. Оларды аарлап, прай тартарға кирек и, ну, тӱзедерге кирек ол чирді. Ол чирлер пастағызын чидер тіп сағынчам. Ну, кізі тоғын сыхса ла, читпин сыхча ол соонаң всё равно чир. Ниме, пӱӱл салғаннар. Амны тоосхабыс и пока пілістіг нимес, урожай полар, полбазын. Аны кӱннең тоже кӧрчебіс. Чирдің айғазығы кічігдең сығара тоғынмарым и кӧмес позым ниме итчем. Мағаа полысчалар ниме. Абам, іҷем полысча, и туңмаларым полысча, и, ну, абамның харындас, ну, аҷалар тоже, тайлар полысча, и туғаннар полысчалар. Чыл сайын хорадығ хозылғаннаң хозылча. Ниме, прай нименің ценазы алысча. И аның хоостыра пістің дее хорадығлар алыс полча удур-ох. И туңмам минің агроном, ол прай ниме итче анда хырадаң. Севооборот, тамахты хайди саларға, сеялка регулировказы анда. Тартығ алай, ниме, боронить поларға анда прай, ниме, и пу чыл мындағ тамах, пасха чыл піди тынандыр, прай ол итче, прай алыстырып, и оттар одыртарға, и тамах прай алыс полар. А то пір чирде пір ле, ниме, культура саларға чарабас, ол чир майых парча тоже. Ам нимелер, оттар садылчалар, чир ағырығлар нимнепчең. Оларды саларға кирек. Чир чімҷетчең оттар, оларды саларға кирек. Ам 300 гектар салсағабыс, но и хоза салып, оттар саларға. Ам основной ас, тамах нимелерді тоосханда, оттарға кіребіс. Ам пу ла кӱннерде гречиха салыбыс. Аны нимеге. Ол чирді чімҷетче, имнепче. И, ну, паза чылға ӱрен алып аларға. Пасха чирдең албасха, постың ӱрені тимнирге сағынчабыс. А ӱрен пазы аарлығ. Тамах алғаннаң ниме? Асха тимнепчебіс, мал-хустарға, постың азырапчабыс. Ну, кӧмес халза, ниме, аалдағы чонға тузах полча. Абаканзар, Асхыссар аларға чӧрбес. Ну, а кӧбізі ырахтаң ағылчалар, Бейский район чӧрчелер. Алай Таштыпсар чӧрчелер. Туңмам семинарларға пар килче, анда курстар полча, прай кӧрерге, ӱгренерге пар килче. Ну, семинарлар полза, чирдең иң артых тоғынчаң кізілерзер чӧрчезің, анда оларды ӱгренерге пар килчезің чайғы времяда. Ну, пістің Хакасияда Бейский район, Ширинский район, олар иң артых чир тоғынчаң кізілер, піс оларзар ӱгренерге чӧрчебіс. А пістің Асхыс район чирдең тың тоғынминча. Дмитрий тузында хыраларны сыныхтапча, хайди тоғыстары иділгенін кӧрче. Салыл парған тамах хыраларда ӱт килзе, отха пастырчатхан орыннарзар удобрение чайылча, пуртах оттарны чох итчеткен. Тамах отха пастырбас ӱчӱн химия удобрениелерінең тузаланчалар. Химпрополка адалча, имнер пар. Оларны, ниме, чайчабыс, аны чайҷаң, ниме, оборудованиебіс пар. Суғдаң аралап, анаң имнепчебіс. Ол имнерді фирмалар пар сатчаң. «Август» адалча, «Чолка Агрохим» адалча. Но оларның идӧк ценалары чылдаң хозылча, прай нименің хайди. Но пу чылларда ещё табырах хозылча. 1 литр 2000 салковай, можно тигі. Но анда олар аймах пасхалар тоже. И нимелері, хайди чӧлер, действиелері тоже пасхох. Кӱстіг им ас, кӱзі асхынах анда. И ценалары идӧк. Дмитрий Ӱс Чул аалда тӧреен-ӧскен. Аның пабазы Владимир Панфилович фермер тоғызын 1993 чылда пастаан. Аннаңар кічігдең сығара пабазынаң хададаң хада тоғынып, ол кӧп ниме ӱгренген. Школа тоосхан соонаң училищеде электрикке ӱгреніп алған, анаң соонаң Хакас хазна университедінзер юридическай факультетсер кіріп, пӧзік ӱгредіг алып алған. Пӧзік ӱгредігліг дее полза, ол фермер полып, чир тоғызынаң айғас парча. Хайди тіпче чиит оол, ол кирек аның ханында. Минің абамның абалары пу чирде пастағызын хыра салтыр. Холдаң, аттаң же. И салғандох тамах мағат алтыр. И Хаңалығ, Красноярскха пар, ниме, тербен ал килтір, ун итчең. И мында киліп, тербен турғыстыр, ундыртыр. Анаң, ну, хайди, анаң пай кізі саналтыр же ол времяда. Анаң ниме. Анаң абамға читкенде, абам тамах сапчаң комбайн пу, ну, пу чағында пастағызын алған. Красноярсктаң ох пар ағылған. Ӱс кӱн чолда ағылғаннар комбайнны. И амда ол комбайнны тоғынтыр парчабыс уже. 20 час ас париға. Фермердің тӧрт сидік нимезі. Часхы, кӱскі, хысхы. Олар ниме, тузында нимес ирте пол парчалар. Уборка тузында хар ирте чаап парча. Часхызын тамах утчаң туста хар даа чаап парарға может. От сапчазың, наңмыр. Ну, паза андағ даа. Ну, ол полҷаң кирек нимелер ол. Всё равно. Паза даа андағ сидік чоғыл. Сынап сірернің пабаңар фермер полбаан полза, сірер фермер полҷыхсар ба? Полбаҷыхсам. Таныс нимес тоғыс полҷых мағаа. Ӧӧн сағыс арас хайди прай тамахты ипти ӧскіріп аларға. Паза пір саринаң хайдағ кӱннер турарынаң сылтағлығ. Пастағы ӧткін тамах, ниме, анаң прай пілдірт пирче, хайдағ урожай полары. Ам пӱӱл кӧрчем, ниме, пір саңай кӧгерче, кӱннерін санап сыхханда, чит пирген кӱннерінде ӧткелді. И, ниме, хойығ, арам салып парған кӧрзе, ну, анда сеялканы орта иттірзібіс, чирді орта тимнептірзібіс. Прай ол пастағы ӧткін тамахтаң кӧрін парча. Ну, тимнеен тоғызыбыс ам пілдіртче. Чахсы тимнебеен чирде идӧк хайда, алай маңзырап сыхпас, алай майых парғабыс, арғастан сыхпас, можно тигі. Анда тамағы идӧк пірердең ӧт парча, и анда урожай даа сыхпинча андағ чирде. Тамах салчаң туста хара кӱнӧрте тоғынчабыс. Техниканың освещениелері пар, а иди тоғынарға килзе ниме. Ну, кічіг техниканы тоғынчабыс, и аның ӱчӱн салҷаң тузына маңнанмастаң ӱчӱн маңзырат харазын и кӱнӧрте тоғынарға килзе. А піди кӱнӧрте ле тоғынза, тузына маңнанмас, и орайға кір парза, ол уже, ниме, тик чирге. Орай салза, тоже тик чирге парыбызар. А піс аны одыртар алнында, ниме, анализха, анда экспертизаға сдавать полчабыс. Анда прай ит пирчелер. Анаң кӧрчебіс, постың тамағыбыс ӱренге килісче или киліспинче. Киліспезе, ниме, пасха чирдең аларға килісче. Прай ӧт пирзе, аны пастағы, ниме, хайраллап аларға. Анзы аар. И анаң хайраллап алза, аны алып аларға кирек. Ниме, комбайнға ізеністі матап килісче. Ну, аны мағат чӧрзең, сағыс тутчазың, тимнепчезің запчастьтарын анда. Анаң уже комбайн чӧр сыхса, кӱн турзын тіп сағынчазың, хар чағбазын тіп, аяс ползын, наңмыр полбазын тіп. Анаң сап алза, ниме, хырадаң кӧсче, анда даа ӧріністіг. Урожай прай кир салза и, ну, халған нимелерді кӧзір парчатса, анда даа истіг. Аалда чуртапчатхан кізінің хараа кӱнӧрте тоғызы тоозылбинча. Дмитрийнің пос тус чох полча, ол чазыда ла пол салча. Малларны паза хыраларны хадарарға кирек. Аалдағы чонның маллары пойли чӧрчеткенде удаа сиденнер сайып алча, аннаңар чыл сай сиденнерні наа чылирға килісче. Аар-пеер маңнанарға тіп удаа мотоцикллығ алай ба пірее тустарда чалаң даа чӧрче. Прай иртеннең иирге кире кӧрерге кирек, хаймыранарға кирек. Ам ӧс парған хыраны хадарарға кирек. Маллар, аттарның. Паза пір иң не сағыссыратчатхан сурығларның пірсі пол парды чол чӧрізі. Хыраларзар тоғысха чӧрчеткен чол суғ хастада парчатхан. Ол пу ла кӱннерде чағын аңмарлар соонаң чуул парыбысхан. Амды аалларны палғалыстырчатхан чолча чӧріс тохтадыл парған. Фермерлерге хыра тоғыстарына кирек техникаларын апарарға оңдай чох пол парды. Ол сурығ ниме кӧдірілче. Пу ла кӱннерде комиссия килген. Нам решение комиссия полза, ну, пӱдіріл парарға кирек пу сурығ. А то управлениедағылар, олар килгеннер, прай кӧріп, ол сурығды кӧдірчелер. Ну, кӱскӱдегі тустаңар ам уже сағынчам кӱске кире, ол чол кирегі, ниме, пазына сых парарға киректір. Ізенерге халча, ӧӧркі устағ-пастағдағылар пу киректі хайығда тудып, аалдағы чонға паза фермерлерге хайдағ-да хоза оңдайлар тузында таап пирерлеріне. Піди кӱстеніп тоғын парчатхан чииттерібіс ӱчӱн хаҷан даа поғдархас полча. Кізі кізінең кӧп ниме ӱгренедір. Аннаңар Дмитрий ідӧк пілізін сыбыра алғыдарға кӱстенче. Наа ниме ӱгрен полчазың, чирдең дее тоғынза, то наа ханҷа тоғынза, чыл сай наа ниме сыхлача, сыхлача ол. Хазых тілінең тізе хайди, развитие парча тіпче. Кізі сағызы ӧсче. Аал хонии устаанаң сірерге хайдағ-да полызығ иділче бе? Олар кӧбізі ниме, хайда ноо ниме садылча, хайда мағат ӱрен, хайда ник ӱрен, иди ас хайдаң морна абылығы. Прай олардаң ниме, информация алчабыс. Ну и консультироваться поларға чӧрчебіс олардаң пірее сурығ. Опыттарыңнаң ӱлесчезер бе? Чох, алысчабыс. Ну, иң пастағы фермер, ниме, минің абам анда, анаң мин фермер пол парғам. Ам ещё пір чиит фермер тоже Боргояков Василий Григорьевич. Ну, ол тігі чылдаң пастаан. Ну, кӱлӱк тоғынча уже. Хыра сиденіп алған, ам хысхызына малларына от сап аларға кирек. Ну, мин ле чілеп маллардаң айғасча. Ну, минің, ниме, сураан хайди поларға, хайди айғазарға, полысхам ох. Сірер аны чӧптеп алғазар? Ал мині кӧріп тоже сағыс тутхан, ол армиянаң килген, и армиянаң килген алды тоғыс чоғыл. И городта тоже чуртаҷаң чирі кирек. А ибде тура, аалда туразы пар, прай нимезі пар, мал-хустары пар. Ам оларды ӧскірерге и хозарға тоже фермерге кірібіскен. Кічіг тустаң ох Дмитрий аймах пасха киректернең айғасчаң. Ідӧк ол аарлар тударға ӱгреніп алған. Че ол кирек аның тың на киліспин парған. Кічігде аардың матап айғасхам, ройлар тутчатхам, колодалар андағ прай тимнепчеткем. Анаң ниме, пір саңай кӧп аарға сахтырыбысхам, анаң ниме, аллергия полыбысхан. Анаң ниме, ам тың айғаспинчам. Но піди пірееде айғас салчам, ниме, хайтпинчам, чӧзім ирт парған полар. Айғазарға можно уже. Мал тоғызы, аал хонии тоғызы хаҷан даа ой полбаан. Кӱстензең, киреең ідӧк чахсы парып одырар. Аннаңар даа полар Дмитрий пос киреен тилідерге аймах оңдайлар кӧрче. Пабазы Дмитрийге хаҷан даа кӧзідім полҷаң. Ам даа ол анаң кӧп ниме ӱгренче. Ол ағаа тузында тузалығ чӧптер пиріп одырча, позының пай опыдынаң ӱлесче. Владимир Панфилович Боргояковты оолларынаң хада аал хонии пайрамнар иртчетсе, махтап адапчалар, честепчелер. Ирткен чылда Дмитрий ідӧк чахсы тоғызы ӱчӱн паза пӧзік чидіглерге читчеткен ӱчӱн Асхыс аймааның устағ-пастааның аарластығ грамотазынаң сыйыхтатхан. Хынған киреенең айғасчатхан кізі хаҷан даа махтағда полча. Мынаң мындар андағ ла ползын. Пӱӱнгі кӱнде сірер чуртазыңарның даа хынчатхан кирееңернең айғасчазар тіп поларбыс па? Чатхан кӧңніме кірчең кирек. Но айғасчам. И хынчатса, кізіге дее тоғынарға ниик пілдірче. Часхыдаң тоғынып пастаза, кӱскӱге кирек кізі майых парча аның, хысха ирт парза. Кізінің уже хатап парарға килче, уже, ну, мында читпинче, хыра тартарға килче, уже как чылығ кӱн полча, часхызын хусхаҷахтар тапса, от кӧгеріпсе, уже хайди чох, ханда халча или. Ну, иди. Хоза нимелер идӧк сағыс тутчабыс, амғы туста таңдағы кӱннеңер пірдее пілістіг нимес. Телевизор кӧрзе, пір-ікі ле чаа полыпча, то кризис полыпча. И, ниме, ырах таңдағы кӱнзер кӧрерге амғы туста аар и пілістіг нимес. Ну, кӧрчезің, всё равно алнындағы чылзар кӧрчезің. Пірее хоза сағыстар пол килче. Пӱӱл тарылған чирлерін хозып, кӧп тоғыс идерге паза ағаа хоза кӧп хорадығлар идерге киліскен. Хыра тоғыстары сидіксіністер чох иртпинче. Кредиттер чох ам, кредиттердең, ну, тоғынчабыс. Чыл сай кредит, анаң тӧлепчезің аны, тоғын мал. А кредиттер чох, тоже экономика саринаң кӧрзе, чарабас тоғынарға. Анда же хайди тіпчелер, постың ахча ла поларға кирек нимес анда. Пірее ахча полза, аны вкладывать полчазың, анаң ал полчазың. Ну, чахсы ниме итсең, ікі хати кӧп можно ал поларға. Ну, анда уже сағыс, тоғысты чахсы идерге кирек. Ну, тоғысты чахсы и хынып итсе, ол айлан килче. Дмитрий Владимирович сӧбіреліг, ікі палалығ, хызыҷах паза оолағас ӧскірче. Іҷе-пабазы хости чуртапчатханда, палалары ағаа-ууҷада удаа полчалар. Ибдегі тоғыс ӧӧнінде хада хонғанына артылча. Часхыда ипчізі ӱҷек-таман кӧп одыртарға маңнанча. Хызыҷахтары Виталина нинҷе кӱзі читкенҷе ідӧк іҷезіне хабазарға кӱстенче. Ипчізі Карина Дмитрийге прай саринаң пик чӧлег полча. Мин маллар саап айғасчам, малларға пар килчем, андағ ла маллар аразында тоғысчам, а піди хыразар полыспинчам. А сірерге, мындағ чиит кізіге, хомзыныстығ нимес пе? Ну, хайди-да пастағы время аар полған. Мин ағаа чоохтанғам ох, хайди ӱгренгезің иреске. Фермер поларым теен, мин аалда чуртирым, мин хозяйствонаң айғазарым, а мин таласпаам даа. А піди, ну, городта чуртирға итсе, постың чуртазы кирек, а чуртазы чохта, хайди-да арендаға ла тоғынарға кирек полар. А піди піс аалдаң пӱдірінігчес, ну, пастапчас пӱдірінерге, аалда ох чуртирға тіп ниме итчес. Капиталынға пирілген ахча. Я, анаң пӱдірілчес. Обналичивать пол полғас, ам, ниме, пастирлар хыра тоосханда. Ну, ӱрінчем ох палаларының ара, сағынчам, что палалары тох полған, как садик чӧргеннер, а піди, кажется, палаларының ара чахсы. Ну, улуғ ӧссе, как бы, улуғын тоже, наверное, кӧдірер идӧк. Чахсы хазина киліс парған. полыс пирче. Но палаларны даа кӧрче поларлар, но, я? Палалар кӧрчелер, но мағат полысчалар. Дмитрий Владимировичтің іҷе-пабазы уғаа тоғысха кӱс кізілер. Олар палаларын ідӧк тоғысха кӱс ӱгрет салғаннар. Прай ӱс харындас кічігдең тоғыс чох одырбааннар. Кічігдең сығара парча. Ол полысханы ниме? Кізее полысхан нимес, а ол позына полысхан саналча ол. Ол ниме позына соонаң кирек пол парча. Мин кічігде абама полысхам, ам ол ниме позыма кирек, ам тоғыс уже пар. Дмитрий кічігдең кирсее оолағас полҷаң. Ол прай ниме идерге харасчаң. Кӧп техниканаң айғасчаң. Чоохтирға кирек, ол прай техниканаң чӧр полча паза ағаа хоза прай техниканы позы тыхтап алча. Сервисное обслуживание тіпчелер. А ол піске киліспинче ол ниме. Анда аарлығынаң сых парча. Посха тыхтирға килісче. Постың кӱске прай ниме аларға килісче. Ол дизтопливоны, бензин, запчасти. Парыс пирчеткен тоғыс па сірернің? Ну, посха чуртирға читче, ниме, азыранарға, тонанарға, садик ӱчӱн тӧлирге, анда расходтар идерге читче. А піди, ниме, хайди, развлекаться, шиковать поларға читпинче, вот анзы кирек ле нимеге читче. Сірернің хомзыныс чоғыл пу айғасчатхан киректерің хоостыра, хомзыныс полбаан сірернің? Вот андағ даа тоғыс, вот чирдең не аймасчам, я, пу мал аразында ла полчам тіп. Сірер же читкізер. Ипчім пар, ниме, палалар пар, тура пар паза. Хайда парам мин? Пӱӱнгі кӱнде сірерні ниме ӧріндірче? Пӱӱнгі кӱнде, ну, часхы ирте килді. И тузына салып аларға маңнадыбыс. И погода тур пирді. Хысхы харлығ полған, чир ниме сых тартын полған. Ам чылығ ла кирек. Но малларны, пӱӱн мағат чылығ. Малларны прай ипти хыстадып алғазар. Малды ипти хыстадып алғабыс. Паза туғдырып алғабыс. Ам чайғызын ӧс парыбызарға киректір. Дмитрий Владимирович Боргояков кӱстеніп тоғынчатхан чиит фермерлернің пірсі полча. Пірдее кінҷілес чоғыл, сымдых оолның салымнығ чидіглері алнынзар полар ла. Тӧӧ чирінде маллар, аттар, хойлар тутчатхан чиит фермерлернің саны чыл сай хозылып ла одырча. Піди хазна, ол санда республика аал хонин тилідеріне халғанҷы чылларда улуғ айығ айландырып, аймах оңдайлар киріп, фермерлерге грант марин иртіріп, паза субсидиялар пиріп хабазарға кӱстенчеткенде, чииттерге пос киреен азарға хорыхпасха кирек. Тӱзімніг хабазығнаң тузаланып, аймах проект марығларда пір дее нименең хорыхпин аралазыңар. Пос чирінде пос ээлері полып, чазыларға толдыра мал ӧскіріп, хыра салып, пос киреен азахха пик турғызып, алнынзар ізеніснең кӧріңер.